It's a beat by Flow. Khule ngentlungu, ndikhule ngekho bani, khule kubuhlungu ngekho nditsho uthemba. Kaloku oledwa lala ukuthula kwantseks antsi uthetha kwangethama. Thathe umculo ndaphila kangawo. Le nto ilibiza iphila ngaphakathi, le nto iliyeza abantu bayaphila, le nto ingamandla iyasebenzisa. Besinyuka indaba siyocela urekhod, singenamali siququzelwa lubizo, ntwana ezincinci sifuna utshintsha imeko. Le nto ububomi iphila apha kum ngoku, sikhona xa kubalwa amaqhawe. Banye bazama baqhubeka baba, oontanga bethu bancamile ubomi itekerula kwalapha ekasi. Buthi ndiwekhe ngokuphelelepu, ndimi inkosi kwayikwedina, ndiphezi mlilo amaphepha uphela kusabana, ndiva nezingqa nikho nasemqolo 5130 kwedini iyeza. Le nto ngumlilo kodwa sonke isixeko, le nto iyatshisa, bayagwegweleza, bathi bafika kuqala bayakhepha. 2015 bendikhona egemini, ndaqala bengekho, ndaqala bethule bencelibele, mna fondini ndelusa. Le nto ayidingi nerami, ngumlilo. Bonga ngothando nenze kwabanye, sesito nguthanda sibone impathisana, hlale nisenza kwaye ningayeki wonke ibuda kwaye ndiyabhotisa ledi liqhawekazi, ndiyabulela. Fike kuwe ndithwele intlungu, bheka ngoku ndonwabile kwaye ndipholile, ingquba kaxaka ndiyekele umdala wathi ndithandaze xa kuphela ithemba. Bomi bunzima, qina unyamezele, gcinela ugogo ndizamthengela imoto. Fundile kuniko, funda nabanye, kuba bendingekho ngaba ndikho la, if bengabhali ngaba ndikho la. Bezama ukundisa kwaye ndazinyoka, ngoxa bendibona batshintsha indlela. Banye babhizi ngobhala, banye babhizi ngomnxeba, mna ndizaphuma ndiyophandela ekhaya, ndaba laa ndoda imela ikhaya, ndizakutshalasa kude kutshintshe imeko, phethuzuka isixhobo sophila. Bonga abathandi bomculo wam, bonga kwanesithandwa sam oko enam. It's a beat by Flow. Khule ngentlungu, ndikhule ngekho bani, khule kubuhlungu ngekho nditsho uthemba. Kaloku oledwa lala ukuthula kwantseks antsi uthetha kwangethama. Thathe umculo ndaphila kangawo. Le nto ilibiza iphila ngaphakathi, le nto iliyeza abantu bayaphila, le nto ingamandla iyasebenzisa. Besinyuka indaba siyocela urekhod, singenamali siququzelwa lubizo, ntwana ezincinci sifuna utshintsha imeko. Le nto ububomi iphila apha kum ngoku, sikhona xa kubalwa amaqhawe. Banye bazama baqhubeka baba, oontanga bethu bancamile ubomi itekerula kwalapha ekasi. Buthi ndiwekhe ngokuphelelepu, ndimi inkosi kwayikwedina, ndiphezi mlilo amaphepha uphela kusabana, ndiva nezingqa nikho nasemqolo 5130 kwedini iyeza. Le nto ngumlilo kodwa sonke isixeko, le nto iyatshisa, bayagwegweleza, bathi bafika kuqala bayakhepha. 2015 bendikhona egemini, ndaqala bengekho, ndaqala bethule bencelibele, mna fondini ndelusa. Le nto ayidingi nerami, ngumlilo. Bonga ngothando nenze nakwabanye.